Assalamualaikum Miss Puput. Hari ini aku mau menceritakan dongeng Pak Petani dan Burung Nuri. Nah, cerita itu akan aku ceritakan dalam 5 detik. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Pada suatu hari tinggallah seorang Pak Petani yang hidupnya tuh miskin. Dia itu kelaparan dan dia itu hidup sendirian. Tidak ada siapa-siapa yang menemani dia. Lalu setelah itu dia itu kelaparan sangat. Nah, dia itu pergi keluar untuk mencari makan. Lalu pas dia dalam posisi keluar, dia itu ketemu sebutir telur. Nah, karena telurnya kedinginan, jadi dia rawat terus. Tapi dia itu bukan masak, tapi dia pelihara. Sampai hari itu berlalu, telur itu menetas. Menetasnya itu burung nuri. Burung nuri itu sangat mungil, kecil. Nah, itu karena baru lahir. Nah, jadi Pak Petani itu rawat. Nah, waktu berlalu, Pak Petani itu selalu merawatnya sampai besar. Nah, saat besar itu Pak Petani masih menyayangi dia sampai Pak Petani itu sedih untuk melepaskannya. Dia itu ingin melepaskannya kalau dia simpan terus. Jadi dia berpikir karena telur itu yang jatuh itu adalah karena ibunya mau pergi ke tempat yang hangat untuk memindahkan anak-anaknya yang sudah masih bertelur. Lalu Pak Petani dan telur itu jatuh, jadi Pak Petani yang bawainnya. Nah, habis itu pas burungnya udah besar, Pak Petani langsung dirawat dan dilepas di tengah-tengah hutan. Nah, habis itu pas dia lepas di tengah-tengah hutan, dia itu terbaring pingsan di bawah hutan. Nah, lalu dia itu pulang sendiri-sendiri, capek dia. Nah, saat dia sudah sadar bukan dia itu pingsan langsung jalan. Dia itu pas udah nyadar kalau dia itu tadi pingsan. Lalu pas dia pingsan, dia ketuk pintu. Kalau dia itu mengira karena burung nuri itu masih menyayangi dia. Nah, lalu pas dia ngetok-ngetok, lalu Pak Petani itu keluar. Pas Pak Petani keluar, dia melihat banyak sekali pohon-pohon yang sudah ditanam. Tiba-tiba dia itu tak menyadari apa-apa. Dia itu tidak mengira itu kayak berpikir pasti ini karena burung nuri itu yang sudah memberikan manfaat kepadanya. Nah, lalu pohon-pohon itu sudah menumbuh. Satu hari pun dia itu sudah tumbuh terus. Satu hari dia itu selalu menyiram dan merawatnya pohon-pohon itu. Nah, sampai tumbuh besar dan berbuah. Buahnya itu dia jual untuk beli kerbau berpasangan. Nah, lalu dia berpikir kalau dia itu bisa beli sawah yang besar. Nah, dan hidup miskin pun sudah lewat. Demikian cerita Pak Petani yang tadinya miskin sekarang jadi hidup bersama burung nuri.
Demikian, wassalamualaikum. Demikian Pak Petani tetap murah hati. Dia ingat bahwa apa yang diterimanya sekarang adalah buah dari ketulusan menolong bersama makhluk hidup. Jangan lupa menolong dengan makhluk hidup ya teman-teman dan kawan-kawan semuanya yang sudah menonton video ini dari YouTube Salsabila Zara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.